Tuni hin thusim thah South Korean movie Revelation ana seikhom u hite. Film ahung kipat hin mun khat hin goha tah in ana ju in, hilai a hin numei khat ahung in, ama hi akichat thim jeh in avel lah hi ave lele in lamjot toh atho tai. Anunga hi pasal kichat um thim tah khat in anunga hin jui ahi. Hiche satin kikhuh nungah chapangnu hi amin Ayong ahi. Ayong hi kicha pumpum in ache in ama jong houin khat in alut tai. Anung hin jui pasal pa jong chun houin a lut ding atin gamla tah a kon hin ahin jui e. Hitia anung ahin jui chu gal a kon hin Leon kiti detective numei khat hin ama hi ahin galvet e. Ayong houin sung agalut in ahile mi tampi ana um uvin la ana sauvin, ama jong mun khat in atouvin ahile, anung hin jui pa jong chu ahung lut in, anung langa hin atou tan ahi. Houin kikhen phat hin Ayong hi aloinu toh ahung kilhon lhon in, aloinu hin, hiche pa hi ham anjouva nanung hin jui chu atin ahile, Ayong in aloinu hi aphoh in, ipi nabol dan ham thipbeh in um in, ama hi kichat um tah khat ahi atipeh e. Hichun amani jong akihoulim lhon in houin a kon hin apotdoh lhon tai. Hichun anung hin jui pasal pa jong chun anung lhon chu ga ajui kit ding atin ahile, pastor pa ahung in, kotbing a hin ama hi akham in akihoupi tai. Pastor pa in nang hi hiche lai houin a nahung kikhopna amasapen dan ham? Ken hilai a pastor na katoh ahin, kamin hi Minchan ahi atin aseipeh tai. Pastor pa in, houin kai a hung kahipoi, lampi a kahung na a, houin hi kamu jeh a kahung ahi bouve ati tai. Minchan in hijongle apha e, coffee beh ga don khom hite atin ahile, pastor pa in angaipoi kakinona khat aume atin. Hijongle Minchan in ama hi akham teitei in asoldoh tapoi. Alangkhat in houin koma hin dukan khat aumin, Leon in dukan a chun lou ana kichoh atan ahi. Aman jong alou kichoh chu ga neh ding atin ahile, Ayong toh akitat to lhon in, ama hi tol in alhu tai. Ayong in keima mitmo ahi atin, aman jong tol a lou chu aladoh in. Ahivangin Leon hin adip akisim in, hailel tah in aum tan ahi. Hitia aum chu Ayong in amu phat hin, ipi nati dan ham ahile nadammo ham? Ambulance ikou uva phai lou ham ati tai. Leon in kei imacha katipoi atin aman jong lou chu akilah in achedoh tai. Hichun Leon in alou chu akilah in ane tai. Ama hin natna khat anei jeh a lou hi aphatcha aneh louva ahile, haikhop lou anei jeh a atahsa hi lel ji ahi. Leon in houin lang chu aga ven ahile, mi tampi ahung potdoh uvin, hilai lah in chun pastor pa jinu jong ajauve. Minchan in pastor pa kom hin dapna sah toh akilouve atin, aman jong asangkhol lum khat hi apen. Houin kai a nahung amasa ni pen ahin, aban jongle nahung kit ji ding, kei jong kakinem e ati tai. Pastor pa in kei jong hilai lah a mi ho kahi atin. Chuphat in Minchan in achutile tukal kikhom a nahung ji ding ahi. Ahile niseh a houin nakai ji hinam atin ahile, pastor pan adonbut in henge kaneo lai chun kakai ji nai atipeh e. Minchan in mi jouse hi ineo lai uva houin ikai jiu ahin, ilet phat leu bou ikai ji lou u ahi atipeh e. Aman jong pastor pa chu amin adongin ahile, pastor pa in kamin hi Won Yang Ri ahi atin, chuphat in pastor pa in amin chu lekha khat in ajihlut tai. Hichu amu phat in Won in pastor pa koma hin, ipi bol nakisah a lekha chu kamin najihlut dan ham atin ahile, Minchan in hiche hi houin a registration form meimei ahin, masanga chu kana bol ji lou u ahi. Ahivangin tulai hi digital khang ahi jeh in, thil jouse hi record kibol ji ahi. Chule kanatohna a hiche hin thil jouse abailam sah e ati tai. Won in anjou a kaseipeh nahi talou ham, kei houin kai a hung kahipoi. Lampi kajot lai a houin hi kamu jeh a kahung ahi bouve atin ahile, Minchan in ahipoi gelkhel hih in, hiche hi register na ahin, namin toh phone number hi neipen atipeh e. Chule na photo khat jong ngai ding ahi atin a phone aladoh in, Won kitipa hi lim ala tai. Aman jong Won kom hin lim kalah maning kicha hih in, nalim hi kasop jou tengle phone a umpa hi kadelete ding ahitai atipeh e. Minchan in alim hi asopdoh phat in phone a umpa chu adelete tai. Chupet tah hin Minchan hi mi khat in message ahin thot in, chuphat in aman jong Won kom hin form ho hi fill up ana bol in atin apotdoh tai. Won in jong ima bol louvin pastor pa toh a insung mi ho family photo chu avetan ahi. Minchan in mi khat hi phone in akihoupi in ipi ham nasei nom chu seiyin atin ahile, pastor pa hin sir nangin nagin momo chu adih ahi. Naloinu toh a personal gym trainer pa hi akingai lhon e. Akingaina hon jong hi sot thim itale akilom e. Amani hi hapta khat le vel thum ho kimuto ji lhon ahin. Aumkhomna lhon lim jong kahin thot ding ahi atipeh e. Minchan in aloinu chu aga vet in ahile midang toh akihoulim chu amudoh e. Minchan in jong dipchah tah in a phone chu aven ahile, ajinu toh adongmapa in lim melse tah a kilah ho jong chu amudoh tan ahi. Minchan in ajinu hi midang toh kingai dinga aginmo phat na, mi khat hi guhthim a akholsah ahi. Aman jong lim ho chu ave in apona lheh jeng tan ahi. Pasal pa hin Minchan kom hin, hiche ho chu natahsan louva ahile a video jong kanei e, kahin thot ding ham atin ahile, Minchan in hichepa thusei chu angai ngam lou jeh in aman jong phone hi athapeh tai. Ajinu hi mi chavei, mi kichem ahi, Minchan in ahetdoh phat in aman jong apona lheh in alunghang lheh jing e. Ama jong room sung lut ding atin ahile, Won ahung potdoh toh akitoh lhon in, Won kom hin nache got hitam atin ahile, Won in henge kache ding ahitai. Anjo a form fill up bol ding nasei jong chu kabol chai tai. Ahile kakengkoh hoiya um ham atin ahile, Minchan in akengkoh chu alahpeh in, aman jong agah bupeh in ahile, Won kenga tracking device kikoi chu amudoh tai. Hiche tracking device hi jail a kona hung potdoh ho kibupeh ji ahi. Minchan in Won hi thil phalou bol a jail a kon hung potdoh ho ahi chu ahe in, ama jong kicha thim tah in aum tai. Aman jong Won kom in hiche lai houin a hin kikhom in hung jing in, mona sang tahtah nei ho jong hilai houin a hi alampi kigonpeh a, amona chu sang lheh jongle ngaidam jong chang thei jiu ahi. Hijeh in chun kikhom a hung ji in ati tai. Hichun Won jong achedoh in Minchan jong room sung alut in form chu aven ahile imacha kijih louva aum chu amudoh tai. Won in form hi fill up bol louva adalhah ahi. Hichun Minchan jinu ahung in ajipa kom hin, ajo a hung pa chu amin hi register nabol hitalou ham atipeh e. Minchan in jong ajinu hi hoitah in ave in, igei lhon tai, in a che jing hite atipeh e. Ajinu in henge nathil ho hin kigon in atin ama jong polang a potdoh in, Minchan in vang ajinu hi aveve jing in, aumchan ho hi apona lheh jing e. Ajinu vang hin imacha ahet lou ahi jeh in, khohelou beh in aum tai. Won jong pamlang in apotdoh in ahile, Leon in ama hi gal a kon in ave in, hichea kona hetthei khat chu amani kikah a hi thil khat vang um ahi. Hitia kivetto hon laitah hin Leon hi apa in phone ahin bol in, aman jong apa ahoupi in ahile, Won in ama hi phatah in ave in apotdoh tai. Alangkhat in Minchan toh ajinu in jong gari akitol lhon in in lama ache lhon tai. Minchan jinu hin gari sung in makeup hoitah in akibol in ahile, ajipa in ave in alunghang lheh e. Ajinu hin Minchan kom hin, ken kin khoh tah khat kanei ahin, subway station a neidalha tan atipeh e. Ajipa in nachena di chu school hilou ham atin ahile, ajinu hin kei kachena di school ahipoi, college joh ahi. Anjo a jong kasei hitalou ham, ijeh inem tia kahung gei kha ahile, Ubin chu nangin ana lan atipeh e. Hitia ahung lhei phei lhon lai hin construction site khat amu lhon in, hichun ajinu in natong ho hi ave in, cheho loi hin tuchan a jong natoh angah nailou dan u ahi. Cheho loi in natoh chai u henlang hile, houin a kikhom ding member tampi jong kibe ding ahi ati tai. Amani jong ache phei kit lhon in ahile, lamkom a hin houin thah kisa khat hi aum in, bang a hin poster khat akitah in ahile, Lichi in ajipa kom hin, hiche hi ipi dan ham, chomkhat gari hi side a kham tadin atin, chuphat in Minchan in gari akham in amanin jong poster chu ave lhon in, Lichi in chulai mun a hi kapa in houin lentah khat asah got dan ahi. Nangin jong hilai mun a hi na natoh nathei dingin kapa hi kakimupin ati tai. Alangkhat in Leon jong in in achen apa toh akimuto lhon in, apa in tuni chu kidang tah in matah in nahung kile e ati tai. Leon hi chulai a apa toh abou chengkhom ahin, anu hi ama neo lai a thi ahin, Leon in naonu mei khat jong anei in, anaonu hi ama le ama suicide kibol a ana thi ahitai. Anaonu hi ipi jeh a suicide ana kibol ham anjo le ina vet diu ahi. Leon pa in neh ding tampi ahin luidoh in neh tahite atin ahile, Leon in tuni lhah chu neh ding atam e, ipi thu umdan hitam atin, apa in tuni hi na team ho toh nakigop khom ni ahi jeh a neh ding tampi kasempeh nahi atipeh e. Leon in apa kom hin construction na natoh chu ichan gei hitam atin ahile, apa in natoh hi nini jou le kichai ding ahitai atin, aman jong achanu kom hin, amasa na natoh khompi ho jong chu aphathei uvin, Gangtah a jong promotion namu thei ahin, ahile ipi jeh pentah a crime unit a hi napan dan ham atin ahile, Lee Yeon in crime unit a kapan ahile phachom jo ding ham tia kagel ahi. Ahijongle crime unit hi eiho in a kona jong gamla lou ahi. Chujeh a chu natoh jong hi kajui nahi ati tai. Apa in ahile Won Yong Re, ama hi jail a kona hung potdoh hitalou ham. Hiche mi phalou pa hi chulai mun lah a jong um le akilom e ati tai. Lee Yeon in Won Yong Re hi jail a kona hung kilhadoh ahet ahin, hijongle apa koma hin akihetmosah tan ahi. Aman jong apa koma hin neh le chah nasem ho hi atui e ati tai. Apa in kathusei hi kihetmosah in lang topic hi khel hih in. Hiche mi phalou pa chu anung najui lou ding ahi. Ama thu ikhol laiseuva, eiho dinga aphatna umlou ding ahi. Ama thu ikhol dauva ahile eiho dinga phajo ding ahi atipeh e. Lee Yeon in apa thusei chu ajahda thimin aman jong apa kom hin, hiche building nasah nauva chun kei jong kajao nom e atin ahile, apa in chanu dang kanei louva nang sehseh kanei nahitan, vangsetna nato ding hi ken kadei hih e atin, ama jong alungnom mo in, an neh ding ho jong chu ne louvin apotdoh tai. Chuphat in Lee Yeon in banga family lim ho chu avetan ahi. Houin thah khat akitundoh chu Min Chan in amu phat in, aman jong church a dinga alenpen pa hi aga kimupi in, Father pa in Min Chan kom hin nahung dan ham atin, ama hi insung in akouvin akhu tai. Min Chan in Father pa kom hin, Father nadammo dan ham, nilhum keiya na natoh ahin, natahsa hi themkhat nakivetsui angai e ati tai. Father pa in hiche hi imacha ahipoi, neokhat kadammo ahi. Nangin jong nilhum keiyin na natong ji e ti thu kajai atin ahile, Min Chan in Father nang natoh toh te dinga keiya hi imacha ahipoi. Kahung konin jong chun member thah khat dingin form register kahin bol e atin ahile, Father pa in Min Chan member thah hin puilutna dingin lungkham hih in. Father pa in Min Chan eiho houin a member thah hin puilut ding chu nang lungkham hih in. Eihon iboipi diu chu ivel uva um ho hi Pathen thungaitah iseipeh diu hi athupi pen ahin, eihon chebou chu iboipi diu ahi atipeh e. Min Chan in henge Father ken jong chebou chu kaboipi ding ahi. Anjo a kahung lhon in chun lampi a hin houin kisa thah khat kamun, hiche kamu lhon hin kei sangin kajinu joh akipah e atin ahile, Father pa in Min Chan kom hin, houin kisa chu avekol dinga hi pastor koi nadei um am atin. Min Chan in tun vang kasei thei poi, anjo le kahin gel ding ahi atipeh e. Father pa in henge hung kigel in ken jong kahin gel ding ahi. Houin vekol dinga hi Pathen in anganse vang hi khat um tei ding ahi atipeh e. Hichun Min Chan jong lungnom mo tah in apotdoh tan ahi. Ipi jeh a lungnom mo ham itile, Min Chan hin houin lui a sottah na katoh ahitan, tua houin thah a hi kei hi in church a ikipansah ding ham tia agel ahi. Ahivanga Father pa in hichu gel talouva, Min Chan koma pastor hilai pu thei ding mi chu hin gel in ati jeh a ama hi lungnom mo ahi. Hitia lungnom mo tah a ahung lai hin polanga hin mi khat toh akimuto lhon in, pastor pa hi amin Won Soo ahin, Father pa dinga achapa ahi. Won Soo in Min Chan kom hin nang toh ikimu louna asot tai, ginchat lou beh in hilai mun in nana um in, ipi kin nanei a hilai mun nahung dan ham atin ahile, Min Chan in ipi thukhoh ahipoi, napa toh kimuto a hung kahi bouve atipeh e. Won Soo in o, houin thah kisah hi nangin jong nana jah ding katahsan e. Houin chu nangho umna vel lah a kisa hile akilom e atin ahile, Min Chan in henge houin kisah thah chu athu ken jong kana ja tai atipeh e. Won Soo in ipi kisei ding ham kahepoi, houin thah kisahna hin lamkai hon ken kavetkol dingin eisei thim uve ati tai. Min Chan in hilai houin a in charge dingin chun, napa in mipha khat hin hol in tin eiseipeh e atin ahile, Won Soo in tua chu ipi nasei na dan ham, kapa in chihol dinga chu nang hi nanganse mong ham. Hiche kapa mong mong hin ipi agel dan ham, kei hi avel a eilungkhamsah got kit. Kei lunggel in vang nang hile chun kadei e. Houin lui a hiti chana na nahin toh ahin, tua chilai houin thah hi nang nanganse lou uva hile koi anganse diu ham. Eini kah a hin hoitah in kisei le kei sanga nang hi senior mama khat nahitai. Kei sanga nangin in charge napoh ding hi phajonte atipeh e. Min Chan lungnom mo tah a um chu Won Soo in amu phat in, nangin hilai houin a chu na natoh nom ahile kapa koma hi kaseipeh thei nahi ati tai. Min Chan in angaipoi, seisei da jingin, hilai a in charge poh ding hi eini khut a kingam hijongle, Pathen in koi aphatsah a hoilam joh a kihei ham hichu ngah phot hite atipeh e. Chupet tah hin Wonso hi akilhonpi numei tenin ahin kouvin, aman jong Minchan kom hin, kache ding ahitai, olin phone a kijamat kit tahite atipeh e. Aman jong Minchan kom ahin, hitia Pathen na natoh a thilpha nabol hi jom jingin atin ama jong apot tai. Hichun Minchan jong anatohna houin in chun achen, Pathen koma hin ataovin, houin thah kisahna a chun na neitohsah in atitai. Hichun ajinu in phone ahin bolin, nachapa toh naumkhom hinam atin ahile, Minchan in kaumkhom lhon poi, ipi ti dan ham atin. Ajinu hi alunghang thimin, college kakaikhompi kaloi ho toh kakikimu ding ahi kati hilou ham. Nao jong ana la in kati ahin, ibola nalah lou dan ham atin. Minchan in henge nasei nai, kinkhoh tah khat kanei jeh a kana haimil ahitai atipeh e. Ajinu in ipi kinkhoh boina nanei dan ham. Nang natohna chu sotna kichai hitalou ham, ahile tua nachapa ilo ding hitam atin. Minchan in ahipoi, daycare teacher ho chu phone hitin ipi ti ham dong hite atin ahile. Ajinu hin daycare teacher pa kadongin, hiche lai muna chun pasal khat ahungin Jubin chu apuidoh tai. Kei gel dan a nangin napui kahisah ahi. Ahile tua hi ama hoilanga ihol ding hitam. Ichapa lhon hi min kidnap abol ahitai atin ama jong akap tai. Minchan in naka kah a ipi aphachom ding ham. Naka sangin hilai daycare a chun gache inlang, apuidoh pasal pa chu amel itobang ham gahechen in atipeh e. Ajinu in iham tia kachapa Jubin in boina ato kha ahile, nang hi kamoh vet lou ding nahi atitai. Minchan jong atija valin aman jong Won Yong Re lim xerox ana bol chu aven ahile, go ahung vet jeh hin, alim chu ateh kha in abonin vet thei ahitapoi. Minchan jong adipchah lheh jengin aman jong table koma family photo kikoi chu aven ahile, photo frame jong chu ana lhu in chuphat in ama jong hi adipchah lheh tai. Minchan in amasa houin a hungpa Won Yong Re chu agingmo lheh in, amin ana het ahi jeh in aman jong internet na kon hin amin chu ajih in, alim ho chu aholdoh in, achenna in jong chu ahedoh tan ahi. Minchan in hiche mipa chun achapa hi kidnap abol dinga agel ahitai. Alangkhat a hin Lee Yeon hi nomtah in a-imun ahile, amanga hin anaonu amun, anaonu toh hin phone in akihouvin, aman jong anao kom hin hepa chunga hin alungnom mo nalai ham. Ama hi khatvei beh phone nabol a pha hel ham atin. Anaonu in henge ama hi ana phone nange atitai. Lee Yeon in anaonu kom hin na-o chu ipi ti ham ahile nadammo thim dan ham atin. Alangkhat in anaonu Jun hi pasal khat in chelin ahenin, phone hi achoiya akihousah joh ahi. Jun in aunu kom in he o kei ima katipoi. Tua chu ka imutna kahung khah bep ahi atipeh e. Lee Yeon naonu Jun manpa hi koima dang hilouvin, amasa houin a hungpa Won Yong Re ahi. Won in Lee Yeon naonu lol hi chemcha toh asuhtoh a, ajou aseisah ahi. Lee Yeon in chuchu ahet lou jeh in anaonu kom hin, tua nakitho bep ma ipi jong nabol doh ding ham. Nang hin lekha naha sim angai e atipeh tai. Jun in henge lekha ha sim nange, olin kihou kit tahite atin. Aunu in henge lekha ha simin, iham tia boina nanei ahile phone nahin bol ji ding ahi atipeh e. Lee Yeon jong alupna konin ahung kinkhang tai. Ama jong atouvin ahile alungthim a hin o khat in, he o, hiche photo hi vein, ken ka room kakhel ni a lim ikilah khom hon chu ahi atin. Anung langa chu anaonu lhagao hi touva ama hi ahin houpi dan ahi. Anaonu in, chulai muna chu kachanga kana umlou ding dan ahin, ipi bola nangin neina dalhah dan ham atipeh e. Lee Yeon jong hi atija valin aman jong alou akilah in ane tan ahi. Anaonu hin ahoupi kit in, hiche nikho a kachunga thilse abol got pet na hi, kalunga hi thil khat bou kangaichatna kakamchanga kana sei ahi. Hichu nangin nahet nam, ken kana dei kana kou chu ahile, ka unu hi kei huhdoh dinga ahung teinte ti chu kakinepna ahi. Ken kagel dan a chu ka unu hi police miching tah khat ahin, kaumna mun jong hi hedoh intin, kei huhdoh dingin hung nante tia chu kana kinep ahi. Ahivangin kei kinepna toh nabang poi. Room sunga kaumin jong chun kot ahung kihon seh ahile, nang kamu ding ham tia kakinep ahin, ahivangin pasalpa mel joh chu kamu ji e atin. Hiche thu asei laitah ahin, Lee Yeon naonu thina langsin chu ahung kiso tai. Lee Yeon naonu Jun hi room khat in aumin, hichun kot ahung kihongin aman jong ka unu hinte atin kinem tah in aumin ahile, ama manpa Won Yong Re ahi phat in ama jong hakap in akap tan ahi. Lee Yeon in chuho thu hi agelin ama jong lhasetah in aumin, Won Yong Rae in anaonu amatna, asuhgenthei petna, anaonu in ama kithopina angaichat ding dan ho chu agelin, ama jong adipdam lheh tan ahi. Ama jong alupna chun alum kit in ahile, anaonu hin ahin houpi kit in, He u, ibola kei neina huhdoh lou ham, atin avel velin asei tan ahi. Chuphat in ama jong atija valin akinunghei in ahile, anaonu lha chu amang kit tan ahi. Alangkhat sena hin Min Chan in Won umna in hi trekking ahin bolin, ama jong gari in a in lang uva chun achen, amaho veng lah khat a chun akikham tan ahi. Aman jong Won in lang chu aga ven ahile, Won in agari a thil keu ho akihehna belcha khat akigot jong chu amudoh tan ahi. Min Chan in belcha amudoh phat in ama jong adipchah lheh in police ho phone abol tan ahi. Aman jong police ho kom hin kachapa kaholmo in, ama hi Won Yong Rae in kidnap abol hinte. Kei jong akoma kache ahin, ama hin thil khat avui ding hile akilom e. Belcha khat jong agari in akiheh ani atipeh tai. Police pa in, Won Yong Rae in thilse abol pet tah chu namu hinam atin. Min Chan in hiche lomlom vang chu kamupoi, ahivangin kachapa hi mang ahin, ama hin kidnap abol hi dinga kaginmo ahi atipeh e. Min Chan alunghangin hitia velvel a neidoh sangin chun, amuna hungin lang thu ho hi hung kholchil in atin, asang thim tah in aseiyin ahile, Won Yong Rae in mi kihou ajah phat in ama jong akihei lelen ahile, Min Chan gari chu amudoh tan ahi. Min Chan in police ho komin mi hin sol uvin ati laitah hin aphone battery akichai tai. Chuphat in aman jong agari hin charging akibolin, aga ven ahile Won kitipa hin agari akitolin alheidoh tai. Chuphat in Min Chan in jong gari astart in Won nung chu adel tan ahi. Chupet tah hin go jong ahajuh lheh jengin, Min Chan in Won chu kiholmo khante atin, aman jong anung hi hatah in ajuiyin ahile, Min Chan in anung ajui chu Won in jong ahedoh tan ahi. Hichun aman jong gari hi hatolin atolin ahile, lamkon lai khat aumin, hattah a alhei jeh hin, Min Chan in ama hi aholmo tan ahi. Won aholmo phat in Min Chan in jong gari hi mun khat in akhamin, aman jong hoilanga che ding hitam atin lampi kikah chu ave lelen ahile, gamjang langsa a lampi khat amudoh phat in aman jong hilang chu ajui tan ahi. Won aholmo phat in ama jong mun khat in akingan ahile, Won in gari olchan ahin tolin, ama nunga hin akinga tan ahi. Won jong akumlha in Min Chan hi amudoh phat in, Father, ipi nahung bol ham chilai a hi, ipi jeh a kei nung hi nahin jui lele dan ham tin adong tai. Ahivangin Min Chan in athusei chu donbut louvin gari sungin chun thipbeh chan atou tan ahi. Min Chan in adonbut lou phat in, Won in, Father, kei jong che tange, atin mangpha athot in ama jong agari lang ajon tai. Chuphat in Min Chan jong agari a kon hin akumlha in, Won gari lang chu ajon in, achapa hi amin in akouvin gari sung lah chu ahol lele in, ahivangin imacha amudoh poi. Won in jong Min Chan kom hin, ipi bol kisa nahi ham Father, ipi hol nahi dan ham atin adong tan ahi. Min Chan in Won keng chu ave in, amasa tracking device chu um nalai em tin aven ahile, akenga tracking device aumlou chu amudoh tai. Chuphat in aman jong agari lang chu adelin, asunga tou ding atin ahile, Won in anung ahin delin, ama chu akaidoh in havon ana va pan tan ahi. Aman jong Min Chan kom hin, ipi jeh a kanung nahin jui dan ham atin, hichun amani jong akidel lhon tai. Won jong hi Min Chan chungin atouvin alol amehpeh in ahile, Min Chan hi athi ding phat in, aman jong ajacket hi ala in Won mai chunga chun akoi in, Won in jong amai a jacket chu lahdoh ding atin ahile, ama jong hi akipei lele in, lamnoi langa hin akhilha in, song chung khat a hin alu akitah khah tai. Min Chan jong akumlha in Won chu ahing ham athi ham vet ding atin ahile, aluchanga thi tampi akai chu amudoh in, aman jong police ho phone bol ding atin ahile, aloinu in phone ahin bol in, ichapa lhon kamu tai, aloipa in ka in uva ahungin ati jeh a chu, aloipa pa in oja ho koma permission alah a, a in uva ana pui ahi atipeh e. Permission alah nau oja pu hi apotdoh a midang khat aum phat na, imacha ana hetlou u ahi. Aman jong ajipa kom hin ipi hile Noven pa hi phone bol in lang, hiche ho thu hi ana seipeh in ati tai. Hichun Min Chan jong hi atija lheh tai, ama gel a chu Won hin achapa aguh dan a ana gel ahi. Ahivanga Won in achapa aguh lou a, mona neilou chu ahin hetdoh phat in, ama jong hi atija val in, chupet tah hin keh ahung kisam in, aman jong gal lang khat chu aven ahile, Pakai Jesu lim hi amudoh tan ahi. Min Chan in Won hi tha ding agot mong ahipoi, Akidelna lele hon a thikha ahi jeh in ama jong hi adipcha lheh in. Won amasa ho in a ahung a, Minchan in jacket logo um khat ana peh chu alahpeh in, aman jong Won chu kol in ason lha tai. Minchan in athilbol chu police hon eihedoh khante atin, aman jong dipcha pumpum in, gangtah in agari akitol in hilai mun chu ahin dalha tai. Alangkhat in police hon meeting anei uvin, Captain pa hin Pastor Minchan in phone ahin bol in, Won hin thil phalou khat bol ding agot hinte. Ama hi Pastor Minchan toh veng khat ahiuve ati tai. Chule janlhah a Won in akibu tracking device jong chu achep tan in, tua ama hoilai a um ahi jong akihe tapoi. Chule tutu hin middle school simlai chapang khat, amin Ayong akiti in, ama jong hi missing report ahung kibol e ati tai. Hichun Captain pa in aloi ho kom hin, Ayong chung thu hi ipi ti ham naga khol diu? Chule janlhah a Pastor Minchan in phone ahin bol jong chu, a in a naga che uva thudoh naga nei diu ahi. Aban le Won jong hi hoiya um ham naga holdoh diu ahi atipeh e. Leon in vang amasa Won in Ayong ana thim jui chu amu jeh in, ama hin kidnap abol tante atin agel tai. Toh di akihop chai phat uvin amaho jong ana tohna di cheh in ache uvin, Unit 2 ho jong hi Won kitipa umna langa chun ache tauvin ahi. Amahon jong Won umna chu seal abol khum uvin koima lutna theilou ding hin asei uvin, in muna hi light jong lhung ahilou jeh in a in hi athim letlut in, police ho jong room sung alut uvin, amahon jong torch light in bang lah chu akho uvin ahile, thuchang kijih tampi le banga lim ajat jat na kitah kichat um thei tahtah ho chu amudoh tauve. Hichun officer pa in Won kitipa hi angol thim, psycho, kichat um tah mi angol thim ahi ati tai. Alangkhat a hin Minchan hi houin sunga aumin, janlhah a thilsoh ho chu internet na ipi ipi um am ti chu akhol tan ahi. Hichun police hon kot ahin suvin aman jong aga houpin ahile, police pa in nang seidan in janlhah in chun Won in mi athisa khat hi vui ding ago e natin, hichu ipi ti hitam atin ahile, Minchan in nasei chu adih e. Janlhah in Won hi houin lah ahungin, akile phat in kachapa aman thu hi kaja in, ken jong ama chun agu hinte tia anung kajui ahin, belcha khat akichoi jong chu hilai a kamudoh ahi atipeh e. Police pan ahile nachapa chu namu hitam atin, Minchan in henge kamu tai, ama chu keiho kihou kihetthem lou jeh a kaholmo ahin, tuhin vang in a bikei chan aum tai atipeh e. Police pa in jan hi in chapang numei khat jong akiholmo in, ama chu amin Ayong ahi atipeh e. Minchan in ama chu ken jong kahe e, nisih le hilai houin a kikhoma hung ji ahi atipeh e. Leon in room khat amun hilai hi kacheck thei diham atin ahile, Minchan in henge akhoh poi check in ati tai. Aman jong room chu acheck in ahile, Minchan in Won koma jacket ahin lahdoh chu amun, jacket chu bun anat deh duh e. Minchan jong hiche jacket jeh in chun adipcha lheh tan ahi. Part 1 iseinau hichan hin kichai tai.